status of DWM cum cashier. Kaham kaham, thapar phalbai di. Chini borom gwnang chini Lily Debbarma na? Grohon Rani Jamatia. Sorry. Hakal nokno khulogwi rwnai. Jotono tring bisi kwtalni chibai. Hambai. Tring bisi kwtal nokno jotono hambai. Madam song jotono hambai. Bai, takhuk media no jotono sai mano tini 1434 phaimani na, tini pon 12ta pore hwnkhe 35 phaina. Jotono sino oro tini CWF ni je khaijakmani puila swkang ang chini bubagra twiphang bai, dagomang bai, je tini chwng palaijakmani puila swkang jotono CWF ni ang bubagrano bai phano kiri ang phuru yapharo. Tei yapharo chini TTAADC je prosason chalok tongnai borom uddokta bai tini chini TWF ni 10ta salno bagwi borno belai hamjakma yapharo. Tei yapharo ang oro Tripura hao chini Tiprasa rok je tini jaga jaga o joto jaga o je Tring festival palai tongnai rokno ani khakchangma hambai yaphari tongo. Ar ang asa o borokni yapri no chini festival je oro Tring palaimani hapung hathai hapung hapung dali phunuk bai galang phunuk ang chini tini oro Tring festival phaimani chini ADC department bai jakha. Nirok TWF songchari rok chini chamung nwngmung tangmung rokno nirok kisa phunugwi rwdi ebong charai borok hati je sakrai CPL krai rok tang sa rok tongo. Nirok phaidi je 10ta sakrai tongo. Je borok romo bai tini chini oro tak manjak kha ani bukhuk chini TWF ni secretary tongmani bo tak kisa tong tongkho. Bo bukhuk tabuk tongo, biyang bukhuk khoroksa Radharani tongo, tini Buddhalakshmi ani bukhuk, bono ang Tring festival ni tini hamjakma khakchangma yaphar tabuk tongo jora. Ang aswk kok nai je festival je tini oro festival khainai rok, borok jotono kaham khlaiwi samung tangwi chini chakhaino charwmani kaham khe rohor mano hwnwi ang borokno sao. Ar jara tongnai rok je phaimani phainai rok borok bwkha thangma bai chini ni tini tini bisi palaimani bisi thang bisi phai bisi phai bisi thang tongmani bono hai ni bisi bwrwng ni tini hai dino palai phai age kaham khe palai phailiya phano chini laibuma o tong phano chini borok omo hai sujao kwrwi ba khlai manya. Abo koyek bosor twi chwng tei bisino chini motha chini bubagra chubamung bai bini dagimung bai tei kaham khe chini tini palaijak tongo chini sara Tripura o no. Joto chini walaimung kwrwi khlaiwi sak bai sak yak bai yak rok laiwi chini chini no bisi kwtal kaham khe palai ang borokno tongmung tongo, borokni leader tini kaham tongo. Hambai, hor kaham tini tei bisi kwtal kaham tongo, chini bubagra ayuk longthung, chini Tripura ha, chini jotono borok ayuk longthung. Hambai. Tipra Motha, Tipra Motha, tabo hai ya phaimani bosoro tabo 21 phaio, 21, 22, 23 tabo 3 bosor bisi thangkha. Aro bosor taklai teibo kaham khlaijak wngkha, age je khlaijakmani boni no teibo kaham khlai tabo alka khlai khlaijak kha. Tamo hwnle alka omo hai jak jomok khlaijakya, taklai kheno sara Tripura no tini khlaijak kha, sara Tripura no tabo borok kaphano tini aro tringnai, ar omo kheno chini TTAADC ni government theke khlaijakmani theke oro hwnkhe tini wngo. Je sara Tripura o no protiti zonal block o khlai hwnwi dagamung rohorjakmung bai bubagra joto jaga tini ni sal tring no tini palaijak tongo. Tini ni o Tring bisi kwtal palai. Phainai tini oro nogo. Boni chati ni chwng phainai. Hwnkhe tini oro kaisa abo koyekta jaga bo thangwi samani tongo. pore le bo phai manjak phainai. Boni jora bwswk rok borok bang tong. Borok to phai tongkho, tamoni horni 12ta simi ba 10ta theke borok phainai, phai tongkho. Thangnani salo nukjakha Tipra Idol hwnwi o jaga je chengkha. Phaini jaga bo singya phano bo to sara Tripura ni chini ADC ni Tiprasa rokni chini Tipra Idol khaijakmani. Aswk bisi kolokma ADC sorkar khaikha, 40 bosor khaijakya. Tripura hao tini khlai kha abo 76 bosor cholekha, omo hai Tipra Idol songchajakya. Bono no tini ADC ni uddokta bai bubagrani dagimung bai Tipra Idol bo khaijakha. Mane bo noji bini mane Tripura hasteo chini rangchak phwrwngbai tongna haini bagwi jotono borok tini bono khatung khaja khlai tini borok chakdi angkha chwng jaga swlai manya. Jaga jaga no tongnai rok bo YouTube bo nai tonglaio. Tini orno bosok borok bai aphano borok phainai orno jar kwmani borok phainai tini Takarjala wngnai, Golaghat wngnai, Borok Kakhal wngnai, Mandai wngnai, Teliamura jotoni zonal block o wng thangnai wngwi borok kisa khaksa wng thangnai, kisa borok bai thangmani. Mwsamung. Puila, Tring bisi kwtalni, chini horni 12ta hwnkhe no Tring bisi kwtal phaio. Chini 1434 era wngnai. Hwnkhe Tring bisi kwtal wngnai ang joto norok media rokno belai kheno hambai ma rwo, norok ma hwnkhe chwngno jora rwi tongmani bagwi. Tei joto Tripura hasteni ang se okra kusu chwrairokno ang khulumung yapharo, tei khakchangma tei hambai tei chibai yapharo, Tring bisini wngwi nai, a bisi kwtalni. Belai kheno chini Tripura hasteo obo hai khe tabuk Tring bisi palaijak tongmani tei ang khe belai kheno hambai ma rwo, omo hai khe bises khe chini Tring bisi to je chwng saimano khe chini laibumani bisingtwi je 590 o chengjago, abo wngkha chini Juju raja, Juju Rupha hwnwi bo bini mung, o rajani mung, 184 rajani bisingo bono chenglangmani bo Brahma Desh bai juddo rwlaimani, rwlai joy khlaimani yagulo o Tring bisi chengjago. Abo hai khe chini laibumao nugo. Abono ang teibo hambai rwna muchungma khe chini bubagrano ang khulumo norok media ni bisingtwi o jorao. Tamni hwnkhe taklai o hwnkhe chini bubagra chini ADC haphang phaimani 2021 je April o je phaimani yagulo hwnkhe khlai tongphano. Taklai khe every zonal, chini atta zonal tongo, aboni under o 44 ta sub zonal tongo. Joto sub zonal no ADC haphangni bisingtwi kisisa rang rwmani bisingtwi khe jotono norok o Tring no palai di hinwi nai, abo hai khe dagi rwjak. Aboni bisingtwi khe chini sara Tripura o 44 ta block, sub zonal o no obo hai khe Tring festival celebrate khlailai tongo, observe khlailai tongo. Abo bagwi belai kheno chini bubagrano hambai ma yapharo. Nwng swngmani je chini oro obo hai chamung rok hinwi nwng hwnmani. Chamung khe kwbangma chini wasung, bises khe wasungo budok, tei aro awang pengjak, hinkhe tok pengjak, tei chini wahan mosdeng abo to common, hinkhe tok mosdeng, hinkhe sai pun bokhorok mosdeng, abo hai khe chini awang bangwi rok, tei awang bati, tei nini awang no bo kwbangma chini je bises khe mane thok sara, thok kwrwi je chamung, hinkhe chini oro 10 ta stall tongo, chini ADC haphangni bisingtwi chini Central Committee TWF no borokno, borok chwngno rwkha, dagikha, taklaio. O bisio chini ADC haphangni bisingtwi omo hai khe chwng khlai lainai. Naithani swkango 19 tarikh o oro Tipra Idol hinwi oro Seligate ground no, o Khumulwngo no omo hai khe palaijakha. Hwnkhe o station o tini bo chini ADC haphang rok chwngno omo hai khe jora rwkha. Norok TWF rok kisisa norok aboni bisingtwi norok kisa income khlai lai di hinwi borok kisa chwngno chubachu rwui nai. Omo hai khe chwng borok chwngno atta stall, 10 ta stall khulogwi rwkha. Oro chwng tini joto chini TWF ni hachuk songrok phai oro achuk laijak phalnani bagwi. Abono ang kok rwna muchungo taklaio je o ADC o oro je Seligate ground o chini ADC haphangni bisingtwi jeta Tring bisi no, bisi kwtal no observe khlaikani Tripura hasteni joto borok rokno phai oro chwng bai baksa oro tring bisino mane palai phai tong tei celebrate khai phai tong tei chini TWF ni kisa songmung rokno kisa chawi chini TWF rokno chubachu ang sakoina muchungo. Tei bises khe taklaio tei borok kaphuru kha chini Tripura bises khe Kokborok movement ni bisingtwi kotor khlai bisi brum brum no bises khe Kokborok movement rok kotor khe khlai tongo, semani khe Champaknagar khlaio. Taklai khe borok kaphano aro to wngnaino. Hai phano chini o ADC omo wngkha chini TTAADC haphang rok buku taklai omo hai khe borok uansugwi khlai rima ba. Ang khe jotono kobongna muchungo, jotono chini o chamung, chini chokthini chamung rokno phaisa khaina bagwi tei bises khe chwng lai thangnai November o bahaino chwng 15 16 o aro Agartala Uttor Gate chini Manikya Photo bo chini bubagra dagimani bisingtwi chwng bwrwi rok obo hai khe chwng food festival khlai laikha. Ah jaga o chwng profit khlai baikha joto stall o no chini bukhuk song chwng jotono profit mankha, chwngbo mankha. Ang asa khlaio tini bo haino chini bukhuk song borok profit wngmano, mane omo hai khe borok je chamung rok borok phalwi mano ang kha khlaio. Abo jotono phai oro, mane chwng bai baksa khe borok bo khabung khasa khe phai, bises khe 12ta o se chwng chati mwswkni chini bisi kwtal o yachaknai ba. O jora o phai kisa jotono chuba phai bai di ba tongthok phai bai di hinwi ang chini hasteni joto takhuk tei bukhuk sono ang kobo nang media ni bisingtwi.